Видза оланныд! Эфирын «Воча кыв» уджтас. Талун миянкӧд скайп пыр сёрнитӧ Санкт-Петербургса олысь, Мариинскӧй театрын сьылысь, бас Владимир Ванеев. Бур лун. Бур лун, бур лун, Александр. Ме сэтшӧм рад, мый тіянӧс кыйи. Сы вӧсна мый кыйны тіянӧс сьӧкыдджык, чем тайӧ сирсӧ, мый стен вылӧ дышалӧ. Кыснад, наверно, бур, да? Да. Сідз, сідз, сідз. Ті уджаланныд важӧн Мариинкаас эськӧ? Важӧн, да, 20 во нин сайӧ. А заводитін, буракӧ, вот висьталӧй, вот кыдзи мортыслӧн заводитӧ музыкальнӧй карьераыс, вот кыдзи тіян заводиталіс? Ой, воис Объячево сэтшӧм известнӧй музыкант, композитор Горчаков Александр Гениевич. Ага. Артистическӧй семьяысь, сійӧ училище бӧрын музыкальнӧй школа, и мӧдіс вӧчны вокально-инструментальнӧй ансамбль. Вот. Сійӧ мортыс и мӧдӧдіс менӧ музыкаас, сійӧ дорӧ ме вои, нежӧникӧн мӧді велӧдчыны ворсны саксофонӧн, мем ёнасӧ эз кажитчы, муні сэтысь, вир, чунь вирӧдз вӧлі гитараӧн ворсан. Сэсся мӧдысь сійӧ дорӧ вои. Вот, школаын на сэки велӧдчи, восьмой класс, наверно, вӧлі. Сэсся сійӧ бӧрын нежӧникӧн музыкаыд менӧ кыскис, и мӧді, мам-бать мӧдӧдісны горно-нефтяной техникумӧ Ухтаӧ. А кыдзкӧ вӧлі ёна сэтӧн эз кажитчы. А воигӧн бӧр гортӧ, аддзи объявление газетаысь, мый музыкальнӧй училище дополнительнӧй набор вӧчӧ. Вот ме сэк кості ӧти лунӧн и поступиті училищеас. Судьба решитчис ӧти лунӧн. Ӧти лунӧн, да. Хотя, конечно, юрыс сійӧ дорӧ уджаліс. Вот. А том на вӧлі, а мыйкӧ сьывнысӧ босьтісны только 18 арӧсӧн. И гӧд ме разнӧй инструментӧн пышъялі ӧти классысь мӧд классӧ. И тромбон, и кларнетӧн велӧдчи, и контрабас первой, сэсся поналі первой восӧ. А сэсся Коля Путилин, и тоже ёна бур миян коми артист, сійӧ коми кывсӧ оз тӧд, но комиысь жӧ. Сійӧ менӧ Киповын нуис, вот, вокальнӧй классӧ, и сэсянь мӧді сьывны. Ага. Это эн инструменталистӧн лои, это, солистӧн? Да, потом думышті просто, мый понала да уджыс оз ло. Мыйкӧ сёр музыкаыд мӧді велӧдчыны. А коліс велӧдчыны сійӧ, наверно, с первого класса. А тіян бас жӧ вӧлі сэки нин? Эм сэтшӧм выражение «подбасок». Менам быттьӧ пыр сэтшӧм вӧлі переходнӧй гӧлӧсыс. Ӧні ме шуся бас-баритон ачымӧс быттьӧ. Сьыла и за баса, и за баритона. Но ті ведь заводитінныд первой миян опера театрын сьывны, да? Да, вӧлі, конечно. Но сэн операыс миян эз мун. Оперетта только сэсся ковмис пышйыны. Корисны. Корисны. Разгуляться негде, да? Да, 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 сідзи вӧлі. А корисны сразу Мариинкаӧ? Эз, ме 10 во уджалі Малӧй театрын, ӧні шусьӧ Михайловский. Сэки вӧлі Малый театр оперы и балета. Да. Но сэсся тіянлы кутшӧм партияяс вӧліны, мый сьывліны, кутшӧм операяс? О, 60 сайӧ партия миян запасын эм. Ага. Вот. Ну, наверно, сьылі, ну, операяс, наверно, унджык, около 300, но вот 60-сӧ сьылі. Наверно, став басовӧй партиясӧ, популярнӧйсӧ, наверно, сьылі нин. И став... Ну и уна баритональнӧй партия сьылі жӧ. И уна кыв вылын кӧнкӧ. А ёнасӧ эг Французскӧй кывӧн сьылі ӧтиысь, по-моему, только. А немецкӧй уна, итальянскӧй уна, конечно. Ага, да. Но ті ведь оригинальнӧй текстъяссӧ сьыланныд, кор ті... Да, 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 да. Сійӧ йӧймыны позьӧ, кор первойсӧ немецкӧй опера Вагнера, сійӧ там 5 час колӧ, да, мыйкӧ чужӧй кыв вылын сьывны. Первойсӧ ёна вӧлі сьӧкыд, сэсся ничего. Гашкӧ, эм кутшӧмкӧ опыт, кыдзи велӧдны текстъяс мӧд кыв вылын? А тренер немецкӧй кывсьыс вӧлі да, сійӧ шуас, но ті велӧданныд, как попугай, повторяйтанныд да, сэсся юрад тай пырӧ жӧ кыдзкӧ. Ага. А кутшӧм сценаяс вылын ті сьывлінныд? А, наверно, граница сайын. Висьтавны, кутшӧмӧн эг сьыв. Эз артмы мем сьывны венскӧй операын. Кӧні? Венскӧйын. Венскӧй. Ага, и да, да. Столичнӧй операысь. Ӧстанӧк став европейскӧй и американскӧй столицаас ме сьылі. Да. Не мыйкӧ, ну, кыдзи нӧ комиӧн шуны, не говоря ичӧтджык театръясысь. Став континентас вӧлі. Тадз. Быдлаын вӧлінныд, быдлаын сьылінныд. Вот видзӧдлӧй. Да. Видзӧдлӧй, мый эськӧ, вот эм кӧ татшӧм весы, да, и ӧти вылас пуктыны музыка да сьылӧм, а мӧд вылас кӧ пуктыны чери кыйӧм, кодыс эськӧ сьӧкыдджык? А сьӧкыдджык, наверно, сьывнытӧ сьӧкыдджык, ответственностьыс унджык. А мыйджык радейтан ёнджыка? Кыдзи эськӧ, мый эськӧ бӧръян, бӧрйыны кӧ? А бӧрйыны кӧ, наверно, кыкнансӧ бӧръя, ог вермы висьтавны. Ме эг кӧ сьыв, наверно, сэтшӧм масштабнӧй чери кыйнысӧ эз артмы. Потому что чери кыйны процессыс дона кодь. Сэтшӧм, ну, но тэ шуан, не вугыр шатьӧн ӧти поплавокӧн ветлыны, а сэтшӧм бизнесыс, чергалан бизнесыс сійӧ дона кодь быттьӧ. Но быд хобби сійӧ дона тор, позьӧ шуны. Да, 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 да. Эг кӧ сьыв, наверно, эз артмы и чергавны, сідзи шуа. Вот менам вӧлі прав ыджыд мам, кор шуис: мун, сьыв да йӧкты, и зэв бур олӧм лоас. И гажа, и пӧт. Тэнад сэтшӧм сідзи артмис. Меным мама шуліс наоборот. Сійӧ шуас: но, ӧні тэ кӧнкӧ свадьба вылын пызан увтас кодӧн и кулан. Вот. Сэтшӧм благословение вӧлі мамасянь. Но, слава богу, сійӧ эз угадайт. Да. А вӧвлі жӧ случайяс, мый свадьба вылын ковмыліс сьывны? Да, конечно, уна. Уна. Кань том дырйи уна свадьба вӧчлі. Кытчӧ воланныд, сэні кыйсянныд, черисӧ кыянныд? Наверно, колӧ бур компания. Сэсся колӧ всё-таки местный проводник. Нет, эм местаяс, кодӧс радейтан, а любӧй местаӧ ог мун, абу интересыс. Эм кутшӧмкӧ бур юяс, коді сьӧлӧмыдлы сійӧ матынджык. А кӧні радейтанныд, Владимир, а кӧні радейтанныд кыйсьыны? Ог висьтав, рыбнадзорыс тӧдны мӧда. Но сідзкӧ Россияын. Да, конечно. Но ме тӧда. За граница не ӧтиысь эг ветлы чергавны. Збыль. Но быттьӧ, кроме ближайшей заграницы. Но Финляндияын ведь тіян эм кутшӧмкӧ радейтана. Финляндияын эм, да, но сійӧ угро-финнъяс, сійӧ почти родина. А, сійӧ карта сайӧ петалӧм кодь, да, кыдз миян шуасны. Да, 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 рядом. А збыль сэні чериыс унджык? А сэтӧн вообще оз чергав. Но. Йӧзыс, да. Сійӧ лыддьӧны, мый сійӧ ёна затратнӧй. И да, сэтшӧм кӧзяинъяс, коді лыддьӧны копейкатӧ. И ньӧбны нидалӧ донтӧмджык, чем кыйны аслыд. А кыдз нӧ азарт? Азартыс ни далӧн абу, ни да сэтшӧм йӧз. Мӧдторйӧн увлекайтчӧны. Ме тыяс вылас ме ӧтнам некод, ёна редкӧ коркӧ кодӧскӧ аддзылан мыйкӧ тыяс вылас. И то мукӧд разыс Россияысь частӧ жӧ аддзан тыяс, чем местнӧй йӧзсӧ. А кор кыйсянныд, черисӧ кыянныд, сьыланныд жӧ сэки? Конечно, кыдз нӧ. Да. А коми сьыланкывъяс тӧданныд жӧ? Тӧдлі, конечно, кутшӧмӧскӧ тӧда, но кыдзкӧ времяыс мунӧ, интересыс пропадтӧ, и кывзыны любита, ачым комиӧн ог сьывлы. Редкӧ, «Катшасинъяс» коркӧ, гашкӧ да, Перепелицалӧн песня ещӧ эм, «Деревенькаысь», но сійӧ роч кывйӧн. Да, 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 да. Вот. Сійӧ коркӧ юрӧ волывлӧ, а сэсся ёна-то оз. Да, но вот ӧні керкаад пукаланныд, концертъяс абуӧсь, онӧ гажтӧмтчӧй сцена кузя? Ог, ёна уна хозяйствоас уджыс. Ме ола кар саяс. Вот. Гашкӧ, мӧс видзанныд? Ог, мӧссӧ ог жӧ видз, но чер пу да, мӧлӧт колӧ киӧ восьлыны, кутшӧмкӧ кӧрт тув да. А, тоже гаж бырлӧ. Да, сійӧ так ведь ставыс, нежӧникӧн ставыс ведь киссьӧ, он кӧ видзӧд. Ага. Но бур, ті радейтанныд сідзкӧ вӧр-ва, мед вӧлі орччӧн. Вот кыдзи, эм татшӧм анекдот финнъяс йылысь, но буракӧ тайӧ тіян лӧсялӧ жӧ. Финнлысь юалӧны, кӧн эськӧ кӧсъян овны. Сійӧ шуӧ, ме кӧсъя овны, медым медся матысса сӧседыс вӧлі километр сайын, но ме олі мед Хельсинки шӧрын. Вот тадз жӧ тэнад. Да, сьылан Мариинкаын и олан вӧрын. Меным ёна кажитчӧ, кыдзи финнъясыс олӧны. Ни далӧн действительно керкаысь керкаӧ километрами. Вот. Менам соседъяс сэтӧн ёна ылын. Ва кузяыс, наверно, метров 200, а му кузяыс, наверно, километров 5, некод абу. А, вот тадзи ті оланныд ещӧ на Финляндияын. А став финныс тадзи олӧ, сэтӧн деревняяснас ёна оз овны. Ни далӧ кажитчӧ вот, ӧтка олӧм. Да, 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 да. Но бур, мен петкӧдлӧны, мый миян кадыс помасис. Помасис, да. Да, миян абу вагнеровскӧй опера, кыдз шуасны, медым 5 час сёрнитны ещӧ. Понятно. А тіян усть-куломскӧй мыйкӧ диалектыс или кутшӧм? Сійӧ, сійӧ. А, ме кыла, мый миян шуасны понасьӧ, а тіян помасьӧ. А, вот аддзан, помнитан на. Да. Аттьӧ, Владимир Борисович, мый аддзин кад и сёрнитін миянкӧд, сы вӧсна мый и мен зэв любӧ, мый эм татшӧм ыджыд таланта морт, и йӧзыс, дерт, тіянӧс помнитӧны и сыктывкарскӧй сцена кузяыс, и сідз тӧдӧны, мый эм сэтшӧм ыджыд сьылысь. Но став бурсӧ тіянлы. Спасибо ыджыд. Аттьӧ, Владимир Борисович, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миянкӧд скайп пыр Санкт-Петербургысь сёрнитіс Мариинка театрын сьылысь, бас Владимир Ванеев. Став бурсӧ.